السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبنا وسمعنا وأبصارنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah salat Isya, tarawih dan witir yang dirahmati Allah. Dalam kesempatan yang singkat nyoe, marilah sejenak waktu geutanyoe bahas tentang salat yang akan kita laksanakan, yaitu salat tarawih. Mohon maaf, karena pada kesempatan nyoe geutanyoe akan melihat berapakah salat malam Ramadan yang dikerjakan oleh baginda Nabi, apakah 20 atau memang delapan. Maka, bak malam dan kesempatan yang singkat nyoe, geutanyoe akan kalon deungon kacamata agama. Hadirin, lôn tuan mengutip dua boh hadis Rasulullah, dan hadis ini semua kitab besar-besar yang dipelajari di dalam pesantren dalam bahasa Jawa atau di dayah-dayah dalam bahasa Aceh, hadis tarawih hana leubeh daripada dua boh. Hadis yang membicarakan masalah tarawih tidak lebih daripada dua hadis. Maka, dalam hadis nyoe, apakah memang tarawih Rasul lapan atau 20? Cuma sigohlom jih geutanyoe sampaikan bahwa pada masa Nabi belum ada istilah tarawih, nyang na istilah sembahyang malam Ramadan. Hadirin, nyoe lôn lakée meuáh nyang memang peugah-peugah ureuëng peubuet tarawih 20 bid'ah, haba lôn tuan jeuet neureukam, apabila ingin neusanggah, lôn tuan rela untuk meureumpok, alamat lôn tuan na sinoe bak pengurus masjid. Hadirin, hadis masalah tarawih, hadis cukup sahih. Ada dalam urutan hadis, hadis yang paling sahih di bawah Al-Quran, hadis yang diriwayatkan oleh dua imam besar hadis, Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nyoe meunyoe hadis ureuëng nyan dua rawi, kekuatan, kuat jih di bawah Al-Quran. Maka hadis daripada Siti Aisyah yang diriwayat oleh Imam Bukhari Muslim tersebut, annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja min jaufil laili layali min Ramadan. Wa shalla fil masjidi wa shallan nasu bi shalatihi fiha wa takasaru. Falam yakhruj lahum fir rabi'ati wa qala lahum sabihataha, "Khasyitu an tufrada alaikum salatul laili fi Ramadan, fata'jizu anha." Terjemahan jih, Nabi neuteubiet min jaufil laili, pada rongga malam. Sebelum jauh kita melangkah, nyoe takalon lé bid'ah. Nyoe meu'ah adak treb-treb bacut hana peue leupie. Bid'ah, Meunyoe memang ureuëng peugah ureuëng seumayang traweh bid'ah 20, ureuëng seumayang 20 rakaat traweh bid'ah, nyang kon seumayang traweh 20 rakaat juga bid'ah. Bid'ah peulaksanaan. Nabi neuseumayang malam Ramadan fi jaufil laili, rongga malam, bahasa jih seperempat malam. Sehingga dalam kitab neutuléh, seumayang traweh lheueh peubuet Isya langsong lagée geutanyoe seumayang dan bandum-bandum ureuëng seumayang, annahu minal bida'il kusala, teumasok bid'ah ureuëng beu-o. Karena nyang seumayang traweh seperempat malam, poh 12 watée seumayang traweh. Taseumayang lheueh Isya langsong, nyoe bid'ah. Peue arti bid'ah? Peukara nyang tidak dilakukan oleh baginda Nabi dan sahabat. Nabi neuseumayang jula malam. Maka geutanyoe seumayang lheueh Isya seumayang traweh bid'ah. Ureuëng peugah nyan juga leubeh awai bid'ah. Nyang peurtama, kharaja fi jaufil laili layali min Ramadan. Bid'ah nyang keudua, bak geutanyoe peubuet nyoe. Dan ureuëng nyang peugah bid'ah juga bid'ah. Bid'ah keudua, Nabi neuseumayang malam Ramadan tiga malam. Malam 23, malam 25, malam 27. Kharaja min jaufil laili layali, beberapa malam, min Ramadan, dari bulan Ramadan. Geutuléh dalam kitab Fiqh ala Mazahibil Arba'ah, fiqh peuet boh mazhab, bahwa sinan neupeugah makna layali beberapa malam, tiga malam mutafarriqah, lhée malam nyang berpisah-pisah, padum, 23, 25, 27. Meunyoe meunan geutanyoe peubuet traweh mulai 1 malam Ramadan sampai 30, bid'ah cit. Ureuëng peugah bid'ah, leubeh awai bid'ah. Nyang keudua, nyang keulhée, nyoe ngat tatupat teuh bid'ah, teuh kon bid'ah. Bék kheun gob bid'ah, kheun geutanyoe bid'ah. Lhée malam, 23, 25, 27. Wa shalla fil masjid, neuseumayang di masjid Nabi. Óh watée geukalon lé para sahabat Nabi, Nabi neuseumayang di masjid, wa shallan nasu bi shalatihi fiha. Lalu mereka sahabat seumayang sigoe ngon Nabi dalam lhée malam nyan. Malam keupeuet, 28. 23, 25, 27, malam 29. Falam yakhruj lahum fir rabi'ah. Malam ke-29, malam Nabi keupeuet teubiet. Malam keupeuet, geupreh-preh lé sahabat meusapat man saboh seumeujid. Hana troh lé Nabi. Falam yakhruj lahum fir rabi'ah. Hana lé geuteubiet. Singoh beungoh, óh watée Nabi neujak u meuseujid, geumeureumpok sahabat. Wa qala lahum, geutanyong, "Ya Rasul, pakon beuklam hana Rasul u meuseujid, kamoe sinoe ka peunoh meuseujid meupreh-preh?" Peue geujaweueb? Wa qala lahum sabihataha, "Khasyitu an tufrada alaikum salatal laili min Ramadan." Aku khawatir, lôn khawatir andai kata lôn teubiet simalam teuk, nyoe takot Allah Taala geupeuwajéb peujamaah seumayang malam Ramadan. Fata'jizu anha, maka droe-droe neuh mandum, hai sahabat lôn, sungguh tidak sanggup untuk melakukannya. Hadirin, keusimpulan dalam hadis nyoe ilée, kon keusimpulan Nabi, bahwa Nabi neusunatkan bak geutanyoe seumayang traweh, dan Nabi neusunatkan seumayang traweh meujamaah, seperti tersebut dalam hadis. Cuma jamaah Nabi nyang na lhée malam meuturot-turot, lhée malam berpisah-pisah. Nyang keudua, nyang keulhée, bilangan traweh kon lapan, kon ilée 20. Dalam hadis nyoe hana bilangan 20, hana bilangan lapan. Hadirin. Kemudian na saboh teuk hadis. Hadis Jabir yang diriwayatkan oleh Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Hibban. Nyan juga sahih. Ata na ureuëng meunyoe kon Bukhari Muslim hana tueng hadis. Nyoe ada Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Hibban juga sahih. Hadis-hadis Jabir, pakiban hadis. Bunyi hadis jih adalah, neupeugah lé Jabir, "Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailati Ramadan samani rakaatin." Rasul salat malam Ramadan bersama kami sahabat delapan rakaat. Nyoe bék lé raseuki ureuëng lapan, gohlom habéh. Salat beserta kami oleh Rasul pada malam Ramadan delapan rakaat. Summa autara. Kemudian Nabi neuwitir. Autara, meunyoe bahasa kamoe dayah, nyan kalimat jih mufrad, paé tok Nabi nyang witir. Jabir hana geuwitir, sahabat laén hana geuwitir. Meunyoe meunan, Nabi lheueh lapan rakaat, langsong neuwitir. Óh lheueh nyan, falamma kanal qabilatu ijtama'na fil masjid. Malam keupeuet, malam keusingoh. Qabilah malam keusingoh. Ijtama'na fil masjid, kami berkumpul di masjid, wa rajauna ay yakhruja ilaina, dan kami sangat mengharapkan bahwa keluar lagi Rasul untuk salat bersama kami. Hatta sabahna, sehingga sampai kami subuh, ternyata hana geuteubiet lé. Hadirin, sama dengan meunurot hadis nyoe, Jabir nyang na neuseumayang ngon Nabi malam keulhée Nabi geuteubiet, yaitu malam ke-27. Malam qabilah, malam ukeue, malam 29, geuteubiet lom Jabir. Sama dengan geupreh Nabi sang-sang na seumayang lom, hana lé geuteubiet Nabi, sesuai ngon hadis bunoe. Sama dengan dalam hadis nyoe ilée na jumlah seumayang Nabi ngon sahabat lapan rakaat, tapi kon lapan biet-biet seumayang, pakon? Karena lheueh nyan para sahabat woe keudeh, wa yukmiluna fi buyutihim. Para sahabat, dikala Nabi ka neuwitir, nyoe ureuëng nyoe beudôh woe u rumoh, keudeh u rumoh geuseumayang mandum laén geulanjutkan. Keu bukti jih, Nabi neudeungoe adalah wa yasma'u lahum aziza ka azizin nahli. Nyang keudali sahabat geuseumayang lam rumoh. Wa yasma'u lahum aziza ka azizin nahli. Óh watée neujak bak rumoh sahabat lé Nabi neudeungoe suara geumuruh seperti geumuruh suaranya leubah. Nyan dum para sahabat sangat antusias dan khusyuk melakukan sembahyang. Sama dengan seumayang Nabi keu lapan rakaat. Bukti jih, man dalam hadis lapan goe, lapan nyang geuteumeung seumayang lé Jabir ngon Nabi. Sama dengan Nabi sigohlom troh u meuseujid ka lheueh seumayang di rumoh. Padum rakaat hana ilée tatudum. Nyang lapan meuteumeung ngon Jabir dan nyang na jamaah. Meunyoe meunan, geutanyoe tajamaah taraweh ban 20 rakaat, bid'ah. Nabi nyang na neujamaah lapan rakaat. Nyan jeuet buka bandum kitab hadis dan semua kitab-kitab fiqih diajarkan hana meusaboh mazhab nyang peugah Nabi seumayang lapan rakaat, kecuali mazhab droe teupeugah-peugah. Hadirin, nyang keudua, nyan taingat, Nabi neuseumayang taraweh jamaah lapan rakaat. Na saboh hadis, na saboh hadis nyang menyebutkan dalam hadis, tapi nyoe riwayat hana meusoe. Dalam kitab geutuléh ruwiya. Ruwiya nyoe hana meusoe sumber, soe tukang peugah. Na dalam saboh hadis geusebutkan Nabi geuseumayang taraweh 20 rakaat meujamaah. Wa dha'afahul Baihaqi. Hadis nyan geupeulaéh oleh Imam Baihaqi, imam hadis. Nyoe beugét. Nyang geupeulaéh kon hadis 20 rakaat taraweh. Nyang geupeulaéh Nabi geuseumayang taraweh 20 rakaat meujamaah, nyan nyang laéh. Nyang kuat Nabi nyang na neujamaah lapan. Nyang neupeulaéh kon 20 rakaat taraweh Nabi, taraweh Nabi. Nyoe deungoe beupaih. Reukam beugét. Bék gadôh taraweh Nabi lapan rakaat. Hadirin kaum muslimin. Hana taraweh Nabi lapan. Kemudian, hana 20 ilée. Pajan tateumeung taraweh Nabi taraweh 20 rakaat? Hadirin kaum muslimin. Nabi neuseumayang taraweh lapan rakaat, 23, 25, 27 jula malam. Meunyoe meunan, geutanyoe seumayang taraweh meujamaah ban 20 rakaat ka saboh bid'ah. Nyang keudua, taseumayang langsong lheueh Isya, taseumayang kon seupeurpeuet malam, dua boh bid'ah. Nyang keulhée, seumayang taraweh meujamaah mulai phon Ramadan sampoe keuneulheueh, lhée boh bid'ah. Geutanyoe tukang peubuet bid'ah, ureuëng gob nyang tukang peugah geutanyoe bid'ah, leubeh awai bid'ah. Cuma hana muphom. Ék nyoe tamong nuraka teuma ban ka bid'ah. Nyan nyang bak ilée. Hanjeuet bagah-bagah, kullu bid'atin dhalalah. Semua nyang peukara bid'ah sesat. Nyan haba cukup bahaya. Kon meunan. Inoe pajan takalon taraweh sehingga iteubiet 20 rakaat. Hadirin, Masa Khalifah Saidina Umar. Masa Khalifah Saidina Umar, ureuëng seumayang traweh, lheueh Nabi bunoe lhée malam na geujamaah, lheueh nyan hana lé. Masa Abu Bakar hana meujamaah lagée nyan. Masa Umar, masa Abu Bakar, Umar. Lheueh masa Umar, neukalon teuk lé Umar di meuseujid ureuëng seumayang. Sagoe jih ureuëng seumayang, sagoe jih ureuëng seumayang, bebek ôk sapat ureuëng seumayang. Geukalon teuk kureueng gét lagée nyan. Jadi hana tertib, maka geuijtihad oleh Umar, geupeubuet lah traweh meujamaah mulai phon sampai keu neulheueh. Dan geucok lah traweh 20 rakaat. Man traweh 20 rakaat, peue ata geutamah lé Umar, nyoe ju takheun ilée. Keumudian, teuma beuhe that Saidina Umar geutamah-tamah agama, hadirin. Para sahabat Nabi khusus ilée nyang peuet, ureuëng nyan adalah jaminan syurga. Leubeh-leubeh Abu Bakar, si jelas lam Al-Quran, "Idh yaqulu li sahibihi la takhaf wa la tahzan." Sehingga soe nyang peugah Abu Bakar kon sahabat Nabi langsong jeuet kafé. Pakon? Karena meulanggeh deungon Al-Quran. Kemudian Saidina Umar nyang peugét traweh jamaah ban 20 rakaat dan traweh 20 rakaat adalah Saidina Umar. Teuma jeuet tacok ata Saidina Umar, sementara Nabi hana meudum padum bilangan. Kon lapan, kon ilée 20, karena hana jeulaih bunoe. Nyang jeulaih lapan kon. Peue jeuet kon? Karena sigohlom geuseumayang di meuseujid, Nabi ka lheueh geuseumayang di rumoh lom. Cuma untuk cok 20, nyoe adalah ijtihad Saidina Umar. 20 ijtihad Saidina Umar. Jeuet taikot Saidina Umar sabab kon Nabi. Jeuet. Toh dalil hadis nyang Nabi perintahkan ikot Saidina Umar dan perintahkan ikot sahabat secara umum. "Alaikum bis sunnati wa sunnatil khulafair rasyidinal mahdiyyin. Addu 'alaiha bin nawajiz." "Alaikum bis sunnati." Beusabe-sabe gata, hai umat lôn, deungon sunnah lôn, peue atra nyang lôn peubuet. "Wa sunnatil khulafair rasyidinal mahdiyyin," dan deungon sunnah nyang neupeulaku lé sahabat-sahabat lôn, khusus khulafaur rasyidin. Alaikum wajéb. Addu 'alaiha bin nawajiz. Gigitlah deungon gerahammu deungon gigitan nyang kokoh. Beukong geuyue kab semua sunnah nyang geupeugah lé Nabi dan sunnah nyang geupeugah lé sahabat, termasuk Umar nyang cetuskan traweh 20 rakaat berdasarkan ijtihad Saidina Umar. Kemudian, lheueh geuijtihad lé Saidina Umar 20 rakaat, sajan Saidina Umar na Utsman, na Ali, na Talhah, na sahabat-sahabat Nabi laén-laén nyang cukup besar-besar ilmunya, hana meusidroe, walam yukhalif wahidun minhum. Meusidroe sahabat nyang hana peugah bak Umar, "Hai Umar, ijtihad droeneuh nyan salah." Bahasa usul fiqh geupeugah, óh watée na ijtihad daripada salah sidroe sahabat, sahabat laén hana nyang langgeh nyang peukon, geukheun lah ijma sukuti. Sama deungon traweh 20 nyang cetuskan adalah Saidina Umar, tapi keududoe jeuet keu ijma sukuti, han jeuet peugah traweh kon 20. Hadirin kaum muslimin. Kemudian, óh watée ka masa Umar, geupeugét lah na jamaah. Ureuëng agam geukirém, geu-utus lé Saidina Umar untuk jeuet keu imum adalah, yaitu diimami oleh Ubay bin Ka'ab. Masa Saidina Umar neukirém imum tukang dong imum traweh, Ubay bin Ka'ab. Sementara untuk ureuëng inong geuyue imum bak Sulaiman bin Abi Hismah. Nyan khusus imum traweh masa Saidina Umar. Hadirin, mulai lheueh Saidina Umar cetuskan traweh 20 berdasarkan ijtihad Umar dan geuakui lé sahabat-sahabat laén, arti jih hana meusidroe sahabat Nabi nyang peugah nyang geucetuskan lé Saidina Umar kon, lheueh nyan sampai seuterus jih barô traweh 20. Pajan traweh ipeugah lapan, nyan nyang tukang peugah traweh lapan awak Wahabi. Meunyoe kon, jeuet lom kitab, meusaboh kitab hana nyang geupeugah taraweh lapan, jeuet lom mam peuet boh mazhab. Mampu tayue lom si han jeuet di. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah tarawih, Isya dan witir yang dirahmati Allah. Maka bék lé peugah-peugah taraweh Nabi lapan. Bék lé jak peugah-peugah, kamoe nyang peubuet taraweh 20 adalah bid'ah. Ureuëng nyan leubeh awai bid'ah. Hadirin kaum muslimin, rot toh bid'ah ata bunoe. Taraweh 20 rakaat mulai phon nyan kon bid'ah, sabab Nabi lapan rakaat nyang na geujamaah. Nyan lhée malam meulheueng-lheueng lom. Itanyoe kon ka bid'ah teuh mandum. Meunyoe tapeugah bandum-bandum nyoe tamong nuraka deungon bid'ah, meu ureuëng nyan meuhan teuh tapeugah lé. Kon meunan, nyoe bid'ah, bid'ah mustahabbah, bid'ah yang disunatkan. Jeuet nyoe bahkan geuanjurkan dalam agama. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah, maka sampailah pada kesimpulan geutanyoe bahwa taraweh nyang na geupeubuet lé Nabi, gohlom na bahasa masa Nabi taraweh nyang na seumayang malam Ramadhan. Seuhingga geutanyoe watée taseumayang taraweh dua macam jeuet taniet dalam teukeubi. Jeuet usalli sunnatat tarawihi. Sengaja lôn seumayang taraweh. Jeuet simacam teuk niet usalli qiyamar Ramadhan. Sengaja lôn seumayang peudong Ramadhan. Jeuet dua macam taniet. Nyang han jeuet taniet usalli, sengaja lôn seumayang. Kon taraweh, kon peudong Ramadhan. Nyan han jeuet keubuet. Tapi, meunyoe taneuk niet beurangkaban jeuet simacam, salah saboh dua macam nyan jeuet, itu berdasarkan dalil jih adalah hadis masa Nabi gohlom na nan taraweh. Keudeudau geuboh nan taraweh, nan teupeu lé puatra bahasa taraweh nyan. Taraweh istirahat. Sehingga ka hék teuh peuet rakaat piôh ilée. Duek keudroe teuh meunyoe na peunamah, teuk peunamah ilée meusiba. Lheueh habéh peunamah beudoh lom. Eunteuk peuet rakaat piôh lom, nyang geukheun taraweh. Sehingga 20 rakaat limong boh taraweh. 5 kali 4, 20. Teuma meunyoe lapan rakaat sigoe piôh, pat taraweh? Kan hana nyan, bangai. Hadirin kaum muslimin. Nyan nyang pertama. Jeuet taniet usalli sunnatat tarawihi, jeuet taniet usalli qiyamar Ramadhan. Dua macam jeuet niet beurangkaban jeuet. Nyang pertama, nyang kedua kesimpulannya. Taraweh Nabi nyang na neujamaah lapan rakaat dan lhée malam, malam 23, malam 25, malam 27. Adapun hadis yang menyebutkan bahwa Nabi neuseumayang teuraweh 20 rakaat meujamaah geupeudhaif lé Imam Baihaqi, nyoe beumuphom. Kon nyang neupeulaéh lé Imam Baihaqi teuraweh Nabi 20, nyang neupeulaéh adalah Nabi neujamaah ban 20, nyan nyang laéh, nyang kuat nyang na neujamaah lapan, 20 hana neujamaah. Sisa daripada lapan ka lheueh seumayang keudroe di rumoh, keudeudau barô teubiet. Nyan lé sahabat hana geuwitir beusigoe ngon Nabi. Bukti jih hadis Jabir, "Summa autara." Kemudian Nabi geuwitir, lheueh lapan rakaat kamoe ngon Nabi, Nabi geuwitir, kamoe woe rumoh. Nyan di rumoh geusempurnakan mandum-mandum sahabat maséng-maséng keudroe. Keu bukti jih Nabi óh watée neujak bak rumoh sahabat geudeungoe wa yasma'u lahum aziza ka azizin nahli. Geudeungoe suara para sahabat dum sangat antusias bak seumayang taraweh lagée suara unoe peue-peue nyan ban. Kemudian, geupeugét jamaah taraweh ban 20 rakaat masa Saidina Umar, yaitu untuk ureuëng agam geuyue dong imum bak Ubay bin Ka'ab dan untuk ureuëng inong geuyue dong imum bak Sulaiman bin Abi Hismah. Sehingga taraweh 20 geucetuskan oleh Saidina Umar dan geuakui lé sahabat-sahabat laén sehingga jeuet keu ijma sukuti. Meunyoe meunan, peugét taraweh meujamaah mulai phon sampoe keu neulheueh 20 dan berjamaah adalah bid'ah, tapi bid'ah hasanah atau bid'ah mustahabbah. Nyang beutôi bid'ah, ureuëng seumayang lapan rakaat taraweh, nyan nyang nyoe bid'ah. Nyang nyoe bid'ah nyang hana bak Nabi, hana bak sahabat. Adapun geutanyoe seumayang 20, bid'ah, tapi bid'ah mustahabbah, han tamong nuraka, karena seucara garéh rayeuk na bid'ah hasanah, na bid'ah mazmumah. Adapun seumayang taraweh nyang geutanyoe peubuet bid'ah hasanah. Lôn tuan kira, inoe mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi lôn tuan tukang peugah dan bila mungkin kepada para hadirin. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.